Jumaa le mu Mustafaa Teeba ti? فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Wo le jumaa le mu Mustafaa Silla Teeba ti? Mustafaa Silla Teeba, Ala ye a tomboŋ. Ala ye a suwandi fanaŋ. Ala ye a tunkaŋ. Mustafaa Silla Teeba, Casamance. Ala ye Kasimu Silla Teeba, a dimmaa, meŋ bota Wudukara, a siita Teeba Marisaaso. A la Mustafaa, bii teŋ baluulaa bee ka a too loŋ ne. Wo Mustafaa Silla Teeba, Ala ye a tomboŋ ne, Ala ye a tunkaŋ, Ala ye a dinna. A munta ɲiŋ mankutu fuloo, a sotota Mustafaa Silla Teeba bala. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Ala ka moo tomboŋ a ye wulindi a kamma. Fulanjaŋo, Ala ka moo fanaŋ tomboŋ meŋ keta katulaa ti. Sako niŋ i ye katoo laa kerekere kaŋ. A be wo taamanseeroo to Mustafaa Silla dindimmaa. A faamaa ɲiŋ, luŋ doo a ye a sooboo yitandi a la, ko a ye, i te ɲaŋ na karaŋo doo ne ke la, niŋ wo nte kele baŋ. A ye saayaa laa, a ye saayaa laa, a ye karaŋo daa. Kanjurulaa doo, Faa Mama doo, a ko Kasimu Silla ye ko, Duka, kana dindiŋo toora, kana dindiŋo kijoo bo karaŋ kuwo la, Ala maŋ moo bee ke karannaa ti. Alaaji Kasimu Silla ko a ko baa ɲiŋo ɲaŋ na karaŋ na le. Keebaa ko Ala maŋ moo bee ke karannaa ti, kana dindiŋo kijoo bo karaŋ kuwo la. A ko a baa ɲiŋ doo ɲaŋ na karaŋ na. Woto, Ala ye a tomboŋ karaŋo kaŋ. A faa ye a tunkaŋ karaŋo la. A la hamoo naata naa lafi a la Ala kuwo doroŋ na. Alaaji Mustafaa Silla Teeba. Moolu ka ɲoo suutee.